dream of flying is as old as mankind itself. However, the concept of airplane has only been around for 2 centuries. Since then, it has developed into such magnificent, glorious, and technologically advanced means of transportation that is undeniably diffused into a modern way of life. The Wright brothers invented the airplane after learning from the mistakes of people in the past. They created the fundamentals of the kind of plane we use today. For several years for the country, dozens of groups in Europe and America have been trying to get the flying machine to work. Defying gravity wasn't proving easy. Nevertheless, Wright brothers seemed to find a formula to make it work with 25 horsepower engine, with a heavy levy to push them from the beginning, making the plane to boost and have a stable speed up in the air. Military aviation advanced rapidly during the First World War. Aircraft became increasingly important for surveillance and photography. 2-seat surveillance planes could spot for the artillery, and single-seat fighters would protect the surveillance planes. Fighters flew in packs and often fought duels in the sky. Aircraft were also developed by bombing and ground attack. Because of this, they have built in more armor for the plane itself to be safe. Such development made it possible to do a combat in the sky. Most pilots were young, training, and combat casualties were high. They had to know how to act in different situations during the flight. Sadly, these developments has led to many mass destructions such as bombings in Hiroshima at the end of the World War II. Several years into development, aircraft is now being built in mass production factories by world-leading manufacturers such as Boeing and Airbus. Materials being used on the aircraft today is now extremely lightweighted and could withstand more force in comparison to the aircraft in their early years. After assembly has been completed, several tests must be conducted to the final product before it could be delivered to the customers. This ensures the highest level of safety and standard and making aircraft one of the safest means of transportation known today. Even though the impact cannot be seen instantaneously, the aviation industry has grown remarkably fast in recent years. It has very much caused a tremendous impact on our everyday lives. And because traveling by airplane is agreed to be very convenient and the fastest form of commute, it carries to more than 3 billion passengers annually to their destinations. As a reflection to its popularity, it provides jobs to more than 56 million people worldwide in the aviation industry and the work sector related to tourism. Of this, 8.36 million people work directly in the aviation industry. While it's only 0.5% of the total value of the world trade shipments, airplane carries more than 35% of their total value. Valuable, perishable goods now all travel by air to ensure quality and freshness, turning the globe into one big market. ถ้าตั้งแต่มีสายมีโลคอสพวกนี้มาคิดว่าเศรษฐกิจบ้านเมืองเราดีขึ้นไหม ก็ถามว่าดีไหมก็ดีกว่าเดิมนะหลังจากที่เราโดนน้ำท่วมมาตอนนั้นจำได้แบบถามว่าตอนนั้นเป็นวันที่มันแคชเลยเพราะว่าตอนนี้มันมีเพิ่มแอร์เสียงขึ้นมาแล้วก็เปิดของไลน์แอร์ขึ้นมาอีกก็เพิ่มขึ้นมาอีก ก็นกแอร์มีโปรโมชั่นเยอะมีทุกเดือนแล้วทำให้คนสะดวกกลับบ้านง่ายมากขึ้นอะไรเงี้ยประหยัดเวลาในการเดินทาง แล้วช่วงนี้น้องแอร์ผู้โดยสารเยอะขึ้นนะครับตั้งแต่เปิดตัวมาผู้โดยสาร ก็มีเยอะขึ้นเรื่อยๆค่ะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถ้าช่วงเทศกาลก็เต็มทุกไฟล์อะค่ะ เราพี่คิดว่าทำไมคนถึงเลือกน้องแอร์แบบทำไมไม่ไปนั่งรถไฟหรือรถบัสอะไรเงี้ย คงเป็นเพราะว่าราคาถูกแล้วก็ประหยัดเวลาค่ะ เดี๋ยวเวลา ใช่นี่นะคะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในไทยอีกอย่างหนึ่งด้วย ค่ะมากเลยครับ ก็งานที่ VR Cost Low Cost Airline นะคะก็ทำให้คนทุกคนนะคะสามารถมีโอกาสที่จะเดินทางไปต่างประเทศและในประเทศในราคาที่ไม่สูงมากจนเกินไปอะค่ะในราคาประหยัดนะคะแล้วก็เดินทางไม่ว่าจะเป็นการติดต่อธุรกิจหรือว่าท่องเที่ยวก็สามารถทำได้ค่ะ คิดว่าทำไมคนถึงเลือกเดินทางโดยเครื่องบินนอกจากทำไมเขาไม่ไปพวกรถบัสหรือรถไฟอะไรแล้ว ก็ปัจจุบันพอ
อเปรียบเทียบราคาและความคุ้มค่าในการเสียเวลาค่ะถือว่ามีความคุ้มค่าและสะดวกมากกว่าผู้โดยสารส่วนใหญ่ถึงเปลี่ยนใจมาใช้ low cost airline นะคะ มันคิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวที่เปลี่ยนไปไหมครับคุณนายต้องมีพวกตัวความอะไรนะคนได้กลับไปเจอบ้านมากขึ้นนะครับ อ๋อค่ะก็น่าจะเป็นผลดีกับครอบครัวคนที่ทำงานในต่างจังหวัดไกลๆอย่างเงี้ยอย่างอยู่อุบลอุดรมาทำงานในกรุงเทพอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดจะต้องนั่งรถบัสกลับบ้านนานๆอาจจะเป็นเดือนหนึ่งกลับบ้านครั้งหนึ่งหรือ2 เดือนแต่ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ใช้งานได้ใช้บริการกับแอร์เอเชียอย่างเงี้ยก็อาจจะกลับบ้านบ่อยขึ้น โดยเฉพาะเวลาที่แบบมีโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะตั๋ว0 บาทหรือตั๋ว600 บาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นโอกาสที่ดีที่ทำให้คนได้กลับบ้านบ่อยขึ้นค่ะค่ะ หรือว่ารายได้ได้ดีจากวิ่งข้างนอกแล้วมาวิ่งสนามบินเนี่ยวิ่งสนามบินจะดีกว่า แล้วมีโอกาสได้พักอย่างเงี้ย คิดว่ามันมีแบบผลกระทบกับด้านดีนะพอมีเครื่องบินใหม่ ครับ เพราะว่าไฟล์มันลงอยู่ชั่วโมงหนึ่งประมาณ10 กว่าไฟล์13 ไฟล์12 ไฟล์7 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนทุกวันไม่เป็นวันหยุดแต่วันหยุดนี้จะประมาณสายหน่อย8 โมงแต่7 โมงก็ยังมีลงอยู่ถือว่ารายได้โอเค ก็มีรายได้มันคง มีรายได้มันคงเพราะว่าถ้ามาวิ่งสนามบินตลอดเนี่ยมันจะได้ตลอด แล้วคิดว่ามันจะมีด้านเสียบ้างไหมครับคนแบบเดินทางเครื่องบินแล้วไม่ค่อยเดินทางรถไฟอะไรแล้ว มันไม่มีผลกระทบนะบางคนเขารีบใช่ไหมเขาก็ต้องมานั่งเครื่องบินแต่บางคนเขาอยากดูบรรยากาศเขาก็อาจจะนั่งรถไฟมาไม่รีบอย่างเงี้ยมันก็มีส่วนหนึ่งมันมีผลกระทบไหมมันไม่มีอ่ะพูดถึงอ่ะแล้วแต่ว่าเขาอาจจะรีบแบบกลับมาทำงานหรือว่ามาธุระแบบฟังเขาก็เสร็จเขาก็กลับบางทีมาเช้าเย็นกลับก็มี Even though the airplane might seem like just another form of transportation we have in our modern society, a world without airplanes is now impossible to live in. So far, airplanes made it possible to make the world's economy grow at this incredible rate and increase its ability for us to travel the globe, even to the places which used to be impossible to reach. It is incredible how one simple yet sophisticated form of transportation like airplanes could make the whole world as we know today unite as one